Rasa tali sempajang. Dan saya ingatkan Ibu, terutama di tomatoa ke hadiri, kenapa orang tua itu sering bangun tengah malam? Sebenarnya Anda bersyukur kalau masih bisa ki bangun tengah malam. Makanya gurutta Sengkang, nigi-nigi tau narapini 60 na taung umuru'na, na de nengka natalinga-talinga ko tengnga benniwi, wakkitaureng ko nallupaiki Puang Allah Ta'ala. Makanya kalau Anda terbangun, natedduni teme, natedduni ore, sebenarnya diberikan kesempatan untuk bertahajud. Nih, insya Allah. Jadi ko moto ni Bu pura cemme, malani wae jenne, massempajang sunna ni dua rakang, sunna wudu, pura matu ero sempajang sunna toba dua rakaat, baru tahajud, pura tahajud matu dua rakaat, empat rakaat, enam rakaat atau delapan rakaat, baru masih ada kesempatan, silakan sholat sunat hajat dua rakaat. Pau manenni hajatta, insya Allah. Yako meloki mita anatta pada makkampi-kampi madeceng, insya Allah engka ale malebbina Nabitta menjadi panutan kita. Nah, sekarang kita dulu bahas berangkat dari kelahirannya Nabi. Makkeda iyaro Nabitta magi nawedding makanja sipa'na. Ya. Ternyata italusuriwi, ambo'na Nabitta tau kanja, indo'na tau kanja. Makanya jaji anana'e kaminang makanja'e. Nah. Iyako indo makanja, ambo makanja, selalu berdoa itu menginginkan anaknya pasti mau baik. Iya. Tapi iyako indo metto masalah, ambo masalah, maupa iko memmale sara wijanna mattuju ri madeceng. Sa bertentangan. Jadi sebenarnya iyako meloki mita atau kanja, idi jolo indo e pammula, idi jolo ambo e pammula. Ya, termasuk massempajangnge, marejjing anakta moto massempajang, ko idi sendiri to matoa de to massempajang. Marejjing ana'e moto mele, narekko idi sendiri to matoa de to moto mele. Nah, kalau tadi yang memberikan sambutan ya kepala sekolah itu, ya, itu sebenarnya Bapak yang hadir, makanja tu ri pogau iyaro, yang penting yolo mala yang melo yala sara. Ya, dan itu untuk kebaikan anak kita. Jadi mendidik anak itu, Bapak yang hadir, sebenarnya engka manemmoi konsepna ko agamata. Itu bisa kembali sebagai rujukannya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, seterusnya, iyaro Nabitta denre naperhatikan anakku, makkeda iya tu Nabitta, Bapak yang hadir, indo'na yaseng Siti Aminah, ambo'na yaseng Abdullah. Iyaro Nabitta wettunna itampu, nappai duampuleng itampu'na, mate lapong ambo. Jadi itu Nabitta de nengka nita ambo sipongenna tau. Iya tona tu saba'na Nabitta tania indo'na pasusui. Magai nasaba iyaro Nabitta wettunna jaji, iyako yala ikokkong okko emma'na, iyaro emma'na tuli massi nyawana mita ana'na, pa ningerrang kasi lakkainna. Padahal tidak bisa menyusui. Itu alasan pertama. Kenapa Nabi Muhammad tidak disusui oleh ibunya? Karena iyaro emma'na kasi tuli selalu sedih. Ako nita si ana'na nakokkongi, nappa ningerrang si lakkainna, terrisi. Nah, terus alasan kedua, magiro Nabitta natania emma'na pasusui, makkedaro wettue sudah menjadi tradisi orang Arab. Makkeda iyako engka anak-anak jaji itu diserahkan kepada orang-orang yang bersiap menyusui. Jadi mega makkunrai wettu ero, Bu, tabe, dalam kitab Sirah Nabawiyah, mega makkunrai mala jama-jamangngi kasi mappasusu nappai pagaji. Di samping nala sappa-sapparangngi nasaba wettu serrangngi wettu ero. Masesse keadaangnge. Nah, makanya Nabi Muhammad itu diserahkan kepada Halimatus Sa'diyah. Nah, iyanaro Halimatus Sa'diyah, sining tomatoa malebbi kengke hadere. Iyako to lisu lokko konsepna agamata nasaba wettu ero depa gaga Korang. Sekarang turun Al-Quran. Iyako isenna Korangnge meyyaccori mendidik anak, termasuk wa fisaluhu fi amaini. Mestinya anak itu disusui selama 2 tahun. Nah, sekarang, aga hikmana iyaro nana'e pasusu 2 taung, magi nametta? Ternyata iyako engka anak-anak metta ikokkong okko emma'na, pada akhirnya anak itu merasa dekat dengan orang tuanya, itu matu anakta maladde napakaraja tomatoanna, indo'na lettu maraja. Kenapa? Karena selalu melengket pada dadanya. Nah, iya tu anak-anak ibu, iya ko ipatete yokko emma'na, itu bukan hanya menikmati air susu ibunya. Yang membuat anak tenang itu, ketika disusui, mereka itu mendengar denyut jantung ibunya. Iyaro patennang itu anak itu. Karena kenapa? Dia mendengarkan denyut jantung ibunya. Jadi bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi mendengarkan denyut jantung. Itulah sebabnya, tabe, iyanatu iyampengngi akuasanna Puang Allah Ta'ala, depa najaji anak-anak itu maringkalinga memenni. Depa najaji. Makanya tabe sekedar tambahan, engka anak-anak jaji okko Malaysia, umurnya baru 2 tahun, tapi sudah menghafal 48 surah. Umurnya baru 2 tahun, Pak. Idi siattaunni umurutta, siagani juz siapala? Palingan juz alpuka. Ya, juz melon. Ya. Ini anak sudah menghafal 48 surah dalam Al-Quran. Umurnya baru 2 tahun, Pak. Ternyata ditelusuri, iya emma'na iya ana'e pakkapala Quran metto. Jadi selama dia hamil, katanya dia selalu mengaji. Nah, iya tu anana'e, agi-agi malewe nengkalinga wettunna ri lalenna wettanna indo'na, iya to tu marommo napala matu ko jaji. Makanya kebiasaan anak kadi, wih, biccu mopi napala ni Quran, ternyata bapakna pakkapala Quran, emma'na pakkapala Quran. Engka to anak-anak, wih, biccu mopi na macca makkelong. Ternyata emma'na mattampu memang ni naccenni makkaroke. Jadi idi meni kita poji. Iya ga jago sere. Iya ga jago mangaji, idi meni manonroi. Nah, itu. Nah, jadi itulah salah satu hikmahnya kenapa anak itu mendengar sebelum lahir. Ya. Ini bisa dibuktikan, Pak, tabe. Termasuk merealisasikan daripada hadis. Ada yang mengatakan ini hadis, engka to makkeda itu bukan hadis. Itu hanya asar perkataan sahabat. "Addibu auladakum qabla wiladah." Ampi memang ni anakta sebelum najaji. Kegero, termasuk dia dewasa. Iya ko engka seumpamanya mattampu, na de tissengi mangajie, namo HP mi tapake. Kasi mangaji HP, baru dekatkan di perutta. Nah, iya ko engka seddi to mattampu, na seddi tu ri mattokka-tokka anakna makalele na sedding, kalau ingin membuat tenang, alaki HP tappa tapangaji nappa tapaddeppe. Anak itu mendengar dan akan tenang mendengarkan bacaan Quran. Nah, saya waktu kuliah di S2, naterangkan gurutta ero. Ternyata siruntuka seddi dokter, dokter di Pangkajene, namanya Dokter Anugrah. Ini ahli radiologi. Bettuanna jama-jamanna ro dottoru'e, paressai wettanna makkunraie yakko engka mattampu, namelo missengi makkeda, "Orane garo anakku makkunrai ga?" Nah, iyaro jama-jamanna ero. Jadi, mega tellu koro mapparessa. Dokter ini bilang apa sama saya? Saya katanya, "Ustaz, alhamdulillah, depa nengka natassala." Pammasena naseng Puangnge. Kan mega tu maderri, Bu. Makkeda makkunrai anakta, merriuni kasi. Sakalinna jaji lah, aco-aco. Ih, salah-salangi dokter. Itu. Jadi ada juga kadang dokter itu salah prediksi, Pak. Tapi pengakuan daripada dokter ini, dia bilang, "Selama saya periksa, ini tu pernah kertas salah, Ustaz." Tapi tekniknya seperti tadi. Iya ko paressai naseng ero to mattampu'e, meloka missa keda makkunrai ga orane ga, upodang memang ni ro ibu-ibu, tabe, tenangki dulu, kita putar ini HP, baca Quran. Nappa napaddeppe koro wettanna. Pada akhirnya anak itu tenang. Iya ko tenang anak ini nasaba marengkalingai, sudah bisa dilihat di monitor. Kede Bu, tabe, itani anakta ke makkunrai. Manyameng nita nasaba tenangi. Padahal tidak pernah salah prediksi. Ada dokter, mungkin dokter yang lain itu tidak memakai teknik ini. Itu, nah, ada yang paling hebat, Pak. Wettunna makkeda dokter, ada yang paling menakjubkan katanya, Ustaz. Iyako mattengngangngi uparessai iyaro naseng tu mattampu'e, natakkobbangngi tekko masigi'e, kan dekat rumahnya dengan Masjid Agung, Pak, Masjid Agung Sidrap. Iyako takkobbangngi tekkoro naseng, langsung kasih tahu ibu ini, "Tabe, Bu, tenangki dulu, dengarkan azan. Kita mau lihat anakta." Ternyata anak itu, iyako banna setahu, langsung anak itu dalam perut ibunya ini langsung berputar dan posisi sujud mendengarkan azan. Jadi, male kesimpulan yang dokter makkeda sebenarnya itu, Ustaz, massempajang memenni to massu pole wettanna indo. Magi pale nengka makkukue macceppi de nassempajang. Kali katanya sempat lolos, macceppi de nassempajang. Ini faktor salah pendidikan dari orang tua. Jadi, teman-teman itu, jadi peran orang tua apa yang disampaikan oleh ibu tadi ini bahwa yang sangat diharapkan sebenarnya adalah perannya ibu. Ako engka anak-anak, Bu, meloki mite makanja mabbicara. Itu bettuanna nangi, maka malebbi batena mabbicara, makkeada. Itu tergantung dari orang tuanya, Pak. Bahkan saya kadang balik. Wenni riolo ko Kapinreng maccarama, mammauli. Makkedaka, iya kongka anak-anak mabbicara kurang ajar, makkeda iyo, anummu, iko, tidak perlu disalahkan siapa-siapa. Emma'na makkuatu. Tabe, saya minta maaf ini. Apa iya ko matika metto ma'na makanja ampe kedona maca to mabbicara, iya ko takko mabbicara na makkeda iyo, langsung natagur. Eh, jangan ki bilang iyo, nak. Bilang ki iye. Kan begitu. Ketellu battang parang makkeda jangan bilang iyo, bilang ki iye, insya Allah anak itu akan berubah. Tapi engka metto tau, Pak, lettu je maloppo. Mo idi newala. Sas, keko pole. Pak belaku. Mita fotomu, oh, mama. Itu pernah saya alami, Mas. Kenapa bisa terjadi seperti ini? Ternyata dia nama bela itu indokna makkuatu. Kenapa saya langsung tabe bilang indokna begitu? Nasaba guru yang pertama sebenarnya di muka bumi ini adalah ibu. Kenapa anak itu kadang ada yang pintar bicara bilang mama? Engka tona under itu tuh mama, mama. Ini boleh manre. Niga Pak Guru makkeda mama, emakna. Ennung, ini boleh minum. Kan begitu maksudnya. Jadi berangkat dari sini bilang lagi, tapi saya lanjut lagi kembali. Jadi iyanatu hikmah sini teman-teman bikin. Jadi magi iyaro nanae sebelum lahir sudah mampu mendengar bunyi di luar daripada perut ibunya, diberikan kesempatan ibu itu betul-betul mendidik anaknya. Ini addibu auladakum qabla wiladah. Walaupun sebenarnya ko melo palampiri cerita, Pak, baru kita mencari jodoh, itu sudah ada pendidikan anak. Makanya Sayyidina Ali mengatakan apa? Terlambatlah seorang ibu mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Ternyata apa maksudnya? Nappaki sappa jodoh, di situ sudah ada pendidikan. Iyatu yampeng itu matu riolo, Pak. Iya ko melo lettu, de napada makkukue. Iya makkukue melo lettu tau tappa pura memeng ni sakadang anak, nappa napoda tomatoanna. Iya po tomatoa itu de natalusuri jolo niga anak ero. Tidak langsung situ. Dia tanya dulu keliling, niga pangero nak. Kalau begitu. Oh, anakna yanu magaga, ambo'na ero, naseng, pammasigi, ammana nak kena, weh, harus muter maju masih pamanya, pammasigi tu, ai, makkeda gurutta patterruni tu, insya Allah. Dena mabela anakna tu pole ko tu. Itu orang tua dulu, Pak. Tapi iya makkukue, samanna jaji memeng ni ero, kenapa pada tomatoae? Keloni kerui ulani. Dan begitu. Kembali kepada persoalan lagi. Iya tona tu saba'na Bapak Ibu yang hadir, ako engka anak-anak jaji langsung diazani. Magi langsung dibangi, nasaba ini sudah berfungsi. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Oh, pancaji ko naseng Puang Allah Ta'ala maringkalinga jolo. Jadi yang pertama berfungsi telinga. Bahkan sebelum lahir itu sudah mampu mendengar bunyi di luar perut daripada ibu. Seterusnya sininna tomatoa malebbi engka hadire. Jadi, tabe, salah satu cara mendidik anak itu mestinya perintah Allah menyusui anak selama 2 tahun. Semakin marepa anak igendong sama ibunya, semakin dekat dengan ibunya, maka akan semakin memuliakan ibunya. Nah, Di Amerika itu, itu nomor tiga tu bicara Amerika, Pak. Itu apa ya boleh? Iyaro ko Amerika, Bu, ada penitipan bayi. Gitu. Ya, ko engka seddi ibu-ibu pura mimmana, di sana kan waktu adalah uang. Jadi, depa nasiaga essona purana ti mimmana, loni sappa dui. Jadi, iyaro anakna natitipi, ada penitipan bayi itu di Amerika. Setiap ibu yang mau titip bayinya, itu direkam dulu denyut jantung ibunya, Pak. Begitu hebatnya orang di Amerika. Narekangngi jolo ero denyut jantunna emma'na, nappa noki asenna, noki toni asenna anakna, nappa jokkani emma'na lo makkalawang. Yako terri anakna, itu tidak langsung yang pejaganya ini, dia langsung panik, "Wih, terri anakna magani." Langsung saja nasappami bawang rekaman denyut jantung ibunya, nappa napaddekke ko doccilinna ero ana'e, anak itu langsung tenang. Kenapa? Mendengarkan denyut jantung sang ibu. Ini luar biasa. Seterusnya mau bilang di sini tuh, bikin kayak tadi. Seterusnya anak kita ini, saya ingin sampaikan itu terkait apa yang disampaikan tadi oleh Bapak Ibu Kepala Sekolah. Makkeda termasuk pendidikan itu, narekko yala mettoi sara anakta, yako melo matinro, aja tasuroi matinro ko de tapajjenne jolo. Silakan coba. Ko engka anak marepe majjenne, insya Allah itu cerdas, Pak. Pengaruhna tu jenne. Bahkan de namarommo natamai anak e lasa kalellai. Iya ko isuroi majjenne nappa matinro. Itu kalau sudah terbiasa siminggu bawang tala sara, insya Allah alena naparingerangki. Ya. Nah, saya sudah buktikan anak kita di, alhamdulillah di rumah Bapak sekalian. Alena berapa ringerang? Belum pi berwudu abi. Berwudu. Jadi padahal awalnya siminggu miala sara ero. Ipajjenne'i, nappa matinro. Makanya ternyata anak ini dia juga sudah rasakan, makanya makanja ko tu majjenne, nappa matinro. Nah, itu. Seterusnya, bangunkan anak di subuh hari. Ya, tapi upada memang ni maka tu rejji matteddu anak ko subuh. Siwewapi, apalagi ko terlambat toni, macewa toni wettue. Kan begitu. Tapi insya Allah kalau sudah terbiasa, kapan alena kita ke masjid, insya Allah. Nah, seterusnya tidak hanya sampai di sini, Bapak yang hadir. Iyaro anak-anak e yala metto pasara, ko weddingngi asera jurusu ipake mulai nak mangkui, Pak. Iya ko siddi mi jurusu tapake napanrasaiki. Kegerang eseng ero makkeda asera jurusu, bettuanna megega pa cara ipake. Termasuk na tamakukewe aja lalo tapalaba inonno jokka ko wenni ko diga urusan. Nde na manessa tapalaba inno. Iya nengka anak-anak, Pak, pura mangaribi nasalai bola, tangga benni nabbi bola, tabe ammula solang itu. Mupula memang. Namo tapappesantreng anakta, ko makkoro carata. Ai labai, magi. Ini. Karena kenapa? Pengaruh ini luar biasa. Sekarang ini, Pak. De na pada riolo maro. Makkeda digaya sengapa? Iya makukewe anak-anak e. Na taniana battolo, makkatenni HP. Baka wedding ka makkeda, taniana bang anak-anak nasolangi HP makukewe, lettu to loppo. Lettu to matoa. Itu bisa dibuktikan, Pak. Di Wajo itu, saya minta maaf ini, Gurunda. Di Wajo itu, Bapak Ibu, tabe, hampir 2000 berkas antri mau cerai di Kabupaten Wajo. Di Sidrap saya cek, tasisebbu tau massara sitaung. Sidrap, Pinrang sama, Soppeng sama. Tapi Wajo, melo 2000 berkas antri mau cerai, Pak. Termasuk penyebabnya apa? Banyaknya terjadi perselingkuhan. Iya, seng selingkuh tau engka benena. Dia na selingkuh, dia ko diga benena. Tau ka begitu? Tau engka mi tu selingkuh, na bettuanna engka silengnge. Kena je benemu. Ayo dia selingkuh. Iko makkedaki anak-anak nasolangi, tomatoae lagi nasolangi, tapi apalagi ko anak-anak. Na iya na mau ke, Pak, la ilaha illallah. Samanna mi na juru mata. Ko ile, iya no to HP mi na juru mata di. Jadi di sini siapa lagi yang harus berperan? Tabe. Ini sangat diharapkan perannya orang tua. Iya wita mau ke, iya pa na mega masa sekali ko masolangi matana anakna. Yang nampak, tapi mereka tidak berpikir bahwa ternyata yang lebih rusak ketika anak itu selalu pegang HP adalah otaknya. Otaknya anak kita. Iya mituru masalah. Ya. Nah, itu. Seterusnya, hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to nengka usiruntu siddi tomatoa okko Sengkang. Selesai saya hikmah maulid, tappa makkeda tomatoae, iyana ulolongenni barakka'na salawa'e. Makkeda kaga tagorangi, makkeda iya anak, enneng anakku semuanya sukses dan patuh pada agama Allah. Aga tagorangi anakta? Makkeda iya, wala sara iyaro tuli timpu anakku. Iya meto timpu. Ini bukan ibunya, bapaknya. Makkeda iya naseng sas, iya meto kasi timpu anakku. Mulai anak pertama, iya timpui. Tapi pattimpuku, upattungkeki salawat. Jadi setiap utimpu anakku, bacangi salawat jolo. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Iloki monco-monco, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Baik, karena saya lihat hasilnya di anak pertama, saya lanjutkan pada anak kedua. Lanjut anak ketiga sampai anak keenam. Jadi jarang upalaba ya emakna timpui anak, masang iya uwita di wassele'na. Jadi iya malai sara. Dan alhamdulillah, Ustaz, dena makkeda sukses saja, sukses dan patuh pada agama. Itu barakka'na salawat. Jadi, iya lami topa sara, Pak, jurus kedua ni, ya, ro? Jurus kedua ya. Jadi itu barakka'na salawat luar biasa. Jadi itu makkeda, jadi itu salawat, Pak, sekalian, mega barakka'na papole selama yulle malai sara. Bahkan engka tau siruntu ko Mekah, umurnya sudah kepala delapan. Tapi degaga to dampingi. Degaga to dampingi. Alena mattawaf sendiri, alena massa'i sendiri, dan orangnya selalu segar. Karena saya penasaran, utanewi. Makkedaka, "Iyaro idi, Pung Haji, siagani umurutta?" Nase, "Kepala dua ni." "Kenapa masih bilang segar-segar?" Apa jawabannya bapak ini? Ternyata punya amalan. Iya nasenna, dewa ma iwaiye, iya ko de upura bacangi salawat. Dena ma iwaiye, ko dena pura baca salawat. Ya apa di mandari bismillah, kapa de ji baca. Ko tu mappuasa tona. Padahal memang itu kalau sudah terbiasa ke hidayah, ini salawat, apalagi ko yulle male sara, tabe. Saya mengikuti pelatihan air di Cipondoh selama 2 hari sampai 3 hari. Pelatihan air. Iyaro pesanna Ustaz Yusuf Mansur, maka air itu mendengar. Merengkalinga itu, Ibu. Makanya kalau mau airnya berkah, alai sara, ko puraki massempajang, tala iyaro wae, bukkai pattutu'na, baru dibacakan Fatihah 41 kali, baru kasih minum anakta. Apa niatta di situ? Itu sih mau kampung ini. Di kampung itu, Bu, di pondok pesantren kami yang kami bina itu, setiap malam Jumat orang yasinan. Seperti dapat kena guru taruh makkeda koe mayasina to. Ah, ko kanjana ko loki mayasin, bawaki wae. Iya ko meni mappayasi te bacani yasingnge, tukka pattutu'na. Buka pattutu'nya, Pak. Nanti setelah sampai bacaan Yasin, baru diminum, niatkan. Insya Allah, itu akan menjadi obat dari segala macam penyakit. Kenapa? Air itu mendengar. Itulah sebabnya kenapa air Zam-Zam itu berkahnya luar biasa, Pak. Sebab ternyata wae Zam-Zam yase'na itu yonroi mattawafa. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dena kenapa tu tu? Iya meni tu nappa tu te mattawafa, engka meni la corona. Itu. Wettunna de'ga la corona, ya nappa tu tau, Pak. Saya teringat itu, biasa melo wakkate maka wedding kami makura-kura tau, tollo sebelum subuh. Wih, makkeda maneng tero tau makura-kura to ko melo subuh, engka maneng siki siruntu koro. Ini itu payu sibula-sibula make ka tau. Bayangkan itu banyaknya orang, siapa itu? Semua bertasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ini yang membuat berkah. Ya, di samping memang air berberkah, ditambah ini. Makanya engka gurutta, makkeda ko meloki mita wae mabbarakka, iya tu bujung engkae ri lalenna pakaranganna ri masigi. Ah, iyanatu sebabna Nalao te mala wae okko Belawa. Jadi wingerrang ero, Pak, SD mopa. Makkon maccarter oto tekko Massepe melo, makiji melo, tau ero satu melo mattarawe di, ka maji benna ka makkatenni maneng carageng. Mattenni maneng carageng. Kinru mattarawe sokko Belawa, ka mangka carageng nasa. To mala wengko mi mabbarakka koro. Nah, ternyata air itu kan berada di lokasi masjid. Nah, saya kasih tahu, sekarang kan sudah tahu. Tania bawang itu, asal engka wae berada di lokasi masjid, karena selalu mendengarkan bacaan Quran, maka pasti berkah. Katu, memang barakka Pak Kui semua. Nalaui tau ero. Nala waena. Tapi pura natutu, inno mulai. Natutupi. Saya sempat tanya itu, kenapa air ini berberkah bukan di lokasi masjid? Ternyata ero wae pura nalucci gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Jadi wettunna ada saksinya, masih ada saksi situ sempat saya tanya. Iya nasa pura ko pae bujungnge, mapejje mana waena, Pak, macawe kasi. Mapejje mana waena. Jadi ero gurutta Ambo Dalle wettunna kokkoro, kebetulan bolana appona. Ipodangngi, okko te makkeda mapejje mana waena gurutta akko nasa kampung. Tappa nita ero bujungnge, namicci gurutta. Pura namo namicci, paja mapejje. Lettu makkuke pa. Pada ini nasa pakkampung ko mana lo dio biasa. Lama kemudian karena cucu selanjutnya ini dia napahangi, natutu iyaro, Pak, bujung. Ada orang sudah banyak datang di situ, terutama orang-orang yang tahu sejarahnya sumur ini, dia minta supaya dibuka kembali. Supaya nale waena tu barak mega mabbarakka. Nah, itu. Jadi mega tu rupana sebar barakka, termasuk yakko engka wae selalu dibacakan dengan bacaan Quran. Bahkan wettunna ko Cipondo, pelatihan air, Pak, engka lalo pong makkeda, "Kapan air itu kita pegang?" Takkatenni wae. Tappa macaiki. Macaiki tu. Ada air kita pegang, tapi macaiki. Makkeda lalo ro biasa, "Jangan minum air ini yang sudah dipegang sementara Anda marah-marah." Kenapa? Reaksi air itu tidak baik. Itu luar biasa, Pak. Jadi air ini bisa berkah karena seringnya dibacakan Quran, kasih minum anakta. Jadi makko metto poro, de na cocok ipake ibu itu makkeda, "Ai, puangngi mani je missengngi." Ai, de na cocok. Engka metu naseng anakna yani, betta biasa, terui, madecenni. Cocok ni ko ako de na pada bettana. Iyero betta anakna tapi tu rimoto mattahajju emma'na. Iko tu rimakkandammo pi kucarana. Tabe sih kamapi. Nah, jadi ini termasuk hikmah. Jadi tabe, melo kapolaki makkue. Iya tu Puang Allah Ta'ala, nappitammu akuasanna Puang itu, tapi harus melibatkan usaha manusia. Contoh, Nabitta. Denre to? Iyaro Nabitta wettunna yalakko nenena, kan tadi itu sampai terakhir itu, Pak, ya? Terakhir nange yalakko nenena yaseng Abdul Muttalib. Iyaro Abdul Muttalib nenena Nabitta, ambo'na, ambo'na de Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Manaf, seterusnya. Nah, iyanaro Abdul Muttalib nalai appona nappa nagorangngi, makkeda, "Niga melo pasusa appongku?" Menre mana limanna ro makkunrai, Pak? Mega makkunrai missengngi makkeda, engka anana jaji ko Mekka, yaseng Muhammad, sappai pappasusu. Jadi makkeda-keda tau engka pole. Tapi makkeda nenena Nabitta, "Upodang memanni, de tu gaga siddina, apa tau digambo nena nae." Makkeda ribu-ibu, "Lebbi madde na dia tu gaduina." Tu melo mi pagaji koe. Madde maneng ibu-ibu e. Niga mani bertahan wettu ero, Pak? Halimatus Sa'diyah. Nah, sekarang jadi pertanyaan. Iyaro Halimatus Sa'diyah, Pak, de na mungkin najallo Puangnge male Nabitta ko dega kelebihanna. Tidak mungkin. De na mungkin to sembarangan wedding male Nabitta iye. Ternyata dibuka, dibuka, dibuka sejarah, engka metto kelebihanna Halimatus Sa'diyah. Aga kelebihanna Halimatus Sa'diyah? De napaja nabaca alhamdulillah. Masessai alhamdulillah to. Manyamengngi aja memanna. Yapo tu idi, yako megega napoli alakka, ya alhamdulillah, pakko rambo'na. Iya ko cedde mi nasa ini to ka bubu mancaji ambo. Sikokong anak belum bisa massappa dui. Ya pole matu sadde de gaga. Terketta iro alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, iya to baca alhamdulillah termasuk tau syukur kan begitu. Nasaba asukkurukenna Halimatus Sa'diyah, tau matanre sukkuru, melo Puang Allah Taala majai. Pekko carana Puang Allah Taala majai? Napannippi Halimatus Sa'diyah. Pannippi. Aga nippinna? Engka tau marengi wae. Makkeda Halimatus Sa'diyah, "Man anta?" Niga tu idi? Makkeda, "Ana alhamdulillah." Iya na yaseng alhamdulillah. Iya tu turi tabacae naseng esso wenni. Nah, makkeda si Halimatus Sa'diyah, "Aga pale kareba tu?" Makkeda, "Iya makkukkue meka podakki." Makkeda, "Engka anana jaji matu okko Mekka, yaseng Muhammad, ala lalo idi pasusu." Nah, jadi iyaro nangnge Halimatus Sa'diyah purana mannippi, Pak, kan tadi awalnya air to. Nah, melo ka podakki pokoknya. Wettukku magguru ko pesantrengnge, makkeda gurutta Ki Haji Abdurrahman Ahmad, nigi-nigi tau mannippi mi tau wae, dalle tu melo polaiki. Kata kuncinya begini. Nigi-nigi mannippi terus engka nita, iyaro nitae napammulaiwi urupu alipu yaregga ba dalam makna bahasa Bugis. Naulangi pemeng, de to kita cakkaruddu, Bu. Opa, ya, Pak Dega mennu-mennu sedding. Jadi, makkeda gurutta, nigi-nigi tau mannippi, iyaro lilaleng nippinna engka nita, iyaro nitae napammulai alipu, yareggi ba, dua huruf, iya. Alipu ga yareg ba. Maka dimaknakan dalam bahasa Bugis, maka insya Allah rezekimu datang. Contoh, mitaki wae, pada nangnge Halimatus Sa'diyah. Nah, iya tu wae, bicara ubina uwae. Berarti diawali oleh alif. Nah, toh? Jadi nigi-nigi to mannippi mita uwae, insya Allah engka tu dalle tamelo takkappo. Iya tosi iya ko mitaki umpamanya api, itu kan dimulai dengan alif. Insya Allah, makanre api e. Insya Allah. Nah, saya sudah buktikan bahwa bilang hadir. Engka nengka ko iya mannippi karo, makanre api masepe, hampir masepe itu habis. Tapi setukku talinga, tapoingerangi bacana guru, tetukku pesantren kan, insya Allah ke dalleku melo pole. Apa yang terjadi pada waktu itu? Ada orang dipanggil saya untuk mendampingi jamaah umrah dan gratis. Dalle ro, Bu. Seterusnya, B, ba. Iya ko engka tita napammulai ba, contoh bulu. Yareggi bale. Saya mimpi, tapi mannippi ka, menre ka lao yase bulu e. Tapi magi nengka depo lettu coppo'na talinga ka. Wah, iyaro wettukku talinga, Pak, tapoingerra bacana gurutta kada, wai, tennapodo ko sibo bersambung matu iye. Nasaba wita jangnge nappa tette 2. Ai, Puang, tennapodo kasi kapalanjukang, ai, patteruseng nippiku, iya matinro ka pe mapasi minta maaf, saya tidak tambah-tambah. Alhamdulillah. Magi nengka bersambung nippikku, lari ka pe mamenre lettu ka coppona makkatenni bendera. Begitu pagi, wingerangi bicaranna Nabi, gurutta, sikennai okko naseng majalah Hidayatullah, makkeda iyako to mannippi makanja curitangngi tauwe. Iyako to mannippi makanja curitangngi tauwe supaya makkamingngi tauwe natarimai Puangnge. Nah, apa yang terjadi? Elei kucuritangngi saudara saya, ada kakak saya perempuan. Namanya Ibu Hasnani. Ya, sekarang kepala sekolah. Ucuritanni mele, makkeda ka, ko namasei Puang Allah Taala, de engka dallekku maloppo me pole. Makkeda, magi memang, maka, woi, mannippi ka adakku menre ka cuppu bulue, nappa ukibarkan bendera. Keda tennapodo tu, mudah-mudahan nasengi. Berapa hari kemudian, saya ditelepon sama Pak Kandang. Ustaz, engkai SK ta pole, diangkatki jadi pegawai negeri tidak melalui ujian. Alhamdulillah. Itu tahun 2007. Iya, wettu, Pak, jadi sisile itu taneka wettu ro, saya 42 orang diangkat langsung. Dan itu waktu Delta Base. Makkeda tau siaga tau waja Ustaz, tappa terakabangi, ka de' waja. Kali mana kaka? Ka de' tu ujian. Iya mitu biasa menteri makkamaja, tau ujian melo lulus jadi makkamajai. Iya, pekko carana na tulusu memang aja. Iyanaro hikmahna nippi, Pak. Cuma kami melo podakki, iya tosi ko mannippi majaki, aja talele curitai. Terutama jadi makkunrai, de' je namanyameng nyawana ko dia pudangi te. Lolli mana bali bola ni pantating pasiang, omi jolo sappo, we, mali nengka ketutuluku mangku. Terima kasih nasabna kayak ketutulu kata lo mana isiku. Makkeda bali bolana biasa ko makkeda tu engka tau mate ko bolata, maselanni. Jadi selanna 60 si. Nah, makkeda Nabitta, kalau Anda bermimpi buruk, begitu bangun langsung ke pintu. Buka pintunya, baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim tiga kali, meludah ke kiri tiga kali, baru berdoa, "Ya Allah, mudah-mudahan mimpiku tidak akan terjadi." Insya Allah napabirasi Puang Allah Ta'ala. Nah, itu turunnya. Nah, iko majai, iya mua ko makanja nippita, sebaiknya iceritangi tau, tapi engka sijolo merita. Wettutta mannippi tasengi makanja, soro-soroki jolo gari maringerra wettutta mi matinro. Makanja moga bateta matinro. Majjenne mokki ga jolo. Maddoa-doa mokki ga nappa matinro. Itu sunnah. Makanya imo mattapoleangnge, tapaggurui anatta matu. Ko meloki matinro aja tatinro ko de tajjenne. Kalau perlu, Bu, sampai ki di rumah ta tulis ki di kamar tadi. Sudahkah Anda berwudu? Oke memang niro. Iya, saya alhamdulillah, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala. Sejak saya pelajari sampai hari ini, bahkan biasa ka majjenne tabbekka dua, tabbekka tellu nappa matinro. Iya. Kata biasa ibu-ibu makkeda, "Pekko ni Ustaz ko pura ka majjenne meka mettu." Ada ko ajjenne ki memang. Makkeda, "Pekko ni ko pura si ka majjenne mettu si ka." Ada ki pamettureng asenna itu, Pak. Silolongeng mettu, suka mettu. Biasa juga pengaruh syaitan. Apalagi tubuh ko pertama ini tapagau, tantangannya itu luar biasa. Pura majjenne mesi tebe, pura majjenne. Itu biasa pengaruh setan, Pak. Menghalangi untuk berbuat baik. Tapi kalau seandainya pura ki majjenne, mettuki. Kalau masih bisa, ajjenne ki. Beda berkahnya. Engka gare pura paui. Makkeda ko pura ki majjenne, mettu de na marigaga ka. Ya, sekali marigaga, marigaga itu, Pak, batal. Itu. Anak-anakta juga insya Allah suruh berwudu, Pak, baru tidur. Ini sunnahnya Nabi. Nah, bahkan insya Allah, dena marejji talinga subuki, iya ko majjenne ki nappa matinro. Magai, nigi-nigi tau majjenne natinro, matinro bettuanna idampingi tinrona ko malaikae. Makanya engka gurukku yaseng Doktor Andes Arifin Ali almarhum, wettukku mappesantreng, makkeda ko tolliwuna aja taliwu ko de mupura mappasawa okko Puangnge. Makkeda gurutta tiro, iyana to melo liwu na pasawa ni Puangnge, makkeda, "Eh, Puang, passalama'ka ri tinroku lettu motokku, meloka moto mattahajju." Seumpamanya kan? Aga melo tapagau, migi mattahajju, migi moto lo berjamaah ku masigi e. Eh, Puang, tapassalama tinroku lettu talingaku, meka moto mattahajju. Makkeda gurutta wettuero, iya ko naseng makkeda Puangnge iye to liwuna. Wah, pusa siki wettuero. Makkeda gurutta, makkedapi Puangnge naseng iye, nappaki matinro. Jadi, iya, kira-kira nangnge lo podassi gurutta, maka yang kelinga ga Puangnge makkeda iye. Eh? Yang kelinga ga Puangnge gurutta makkeda iye nasa. Dede yang kelinga, Mbo. Tapi ko pole ro maksudna gurutta kede, makkedapi Puangnge iye. Makkeda bettuanna gurutta, iya ko muyakini ni makkeda insya Allah tedduki Puangnge, nappa tolliwu. Insya Allah pasti natedduki Puang Allah Ta'ala. Saya pammasena Puang Allah Ta'ala, Bu, selalu saya pakai itu nasaba tuli tengnga benni ku to lettu bola. Na masaraki sedding sempajang subuh ba yella maladdaki masara. Tahajud ba yella maladdaki masara. Apalagi kalau sempajang subuh ta. Jadi mega rupanna ipake. Upake te HP ku, ka HP ku kutu, HP sempo, tapi wae. Matteddu. Iyana setengah eppa mabbaconca nero. Muni setengah eppa. Muni to matu tette eppa, muni si. Setengah lima muni to, ketellu muni. Di samping itu saya berdoa. Ini semua membantu. Iya, ko melo mettoki mannia, melo moto. Iyami ko de'ga niatta melo moto tabe, mo yamputu serretta de to kali. Kuna itu kan ya. Nah, dan ini salah satu cara untuk mereka bertahan hidup, sering bangun sholat subuh di masjid berjamaah. Nah, bahkan sebagai tambahan, kalau ada yang sampai bangun setengah 4, moto mattahajud, tidak usah sampai jam 1. Nih, apa mega tau marejjing moto tette 1, talinga tette 6. Ko meloki, jangan mi jam 1, setengah 4. Iya ko sitengana 4 toto, Bu, matterruki jolo cemme. Ternyata mandi sebelum subuh, oh, luar biasa nilainya itu, Pak, dari segi kesehatan. Ada pakar kesehatan saya sempat lihat, makkeda ro pakar kesehatan ini, nigi-nigi tau nakenna gula. Umurta berapa? Ko makkeda 50 taung umurta. Usahakan mandi subuh, sebelum subuh sebanyak 50 kali subuh. 50 taung umurta. Cemmeki bekka 50 sebelum subuh. Ya, ko 60 taung umurta, usahakan mandi 60 kali subuh berturut-turut sebelum subuh. Ternyata tania bawang gula nanormalkan, termasuk kolesterol, asam urat, dan masih banyak yang lain. Ya, apalagi kalau mandinya ditambah dengan doa. Engka tu paddoanna pagguru, gurutta ka. Ko to melo dio. Tapala memmo. Waja'alna minal ma'i kulla syai' hayyin afala yu'minun. Nah, kami menciptakan, waja'alna minal ma'i, kami menciptakan air, kulla syai', dengan segala sesuatu yang bisa menghidupkan. Nah, makkeda penjelasanna gurutta, iya ko engka to tuli baca iye, nappa cemme, terutama ko cemme sebelum subuh, insya Allah itu akan membuat sehat. Bahkan selalu kelihatan katanya auranya selalu muda dan sebagainya. Nah, yang kemudian Quran ini bisa dicaca Al-Quran itu. Itu ayat, Pak. "Waja'alna minal ma'i kulla syai' hayyin afala yu'minun." Cuma tedde tambahan. Iya ko to cemme, Bu, aja tapammulai ulutta. Di, mandilah mulai dari kaki. Sisero ajeta, sisero bitita, sisero poppatta, sisero tujunna wettangnge, sisero tujunna arota, pura iyaro tenangkan sebentar. Kasih jeda. Berapa? 5 detik. 5 mo detik tapattenna cinampe nappa tabolo ulutta. Kenapa katanya banyak orang pingsan di WC, padahal kena stroke? Karena mandinya selalu mulai dari kepala. Nah, iya tu anu, Pak, kegi-kegi mapella lari to kutu darae. Itu. Nah, jadi ya ko mapella ulutta ko subuh itu lari menre darae. Sementara panasnya lari ke bawah. Keri batu. Itu gue suruh apa aja. Oke, cinampe beli insyaallah. Jadi sini tu moto malebbi kengke hadir. Jadi ko cemme ki yang hadir dengan cara seperti, dan itu sunnah, insyaallah. Itu sunnah. Ya. Yang terakhir saya sampaikan begini. Kenapa pada akhirnya Halimatus Sa'diyah alena nammale Nabitta? Nappa nabawa lo bolana. Itu aga tujuanna ero makkeda magi na Halimatus Sa'diyah yariang jello ko Puangnge, makkeda iyanaro tanranna dalle'na Puangnge, ko engka tau matanre sukkuru, de nawedding mate ko de napura waja ko Puang Allah Ta'ala. Jadi makkukkuewe, pamegai sukkurutta. Tapi iya sukkuru makkukkuewe tidak cocok kalau hanya alhamdulillah. Aga pale'na? Pamegaiwi sujudta. Semakin banyak sujud, semakin banyak bersyukur. Jadi apa intinya? Maka termasuk jangan hanya salat lima waktu, Bapak Ibu, tapi insya Allah duha mo taddoanrekammi, yang penting le pannennungangi. Iya pale ko depa tulle moto mattahajud witri ena. Witri e siaga rakanna. Iya ko matakko-takko kina to cakkareddu sirakanna tala. To? Itu jitu nomor rejing, aga nomor rejing tasebbu. Niatna, loe magampala dan niatna sempajangi, Pak. Sininna sempajangi magampala dan niatna. Umpamanya witri sirakang, usalli sunnatal witri raka'atan lillahi ta'ala. De tapalai. Akkala bammi, witri. Allahu Akbar. Makkuamiro. Aku ditapala itu. Makkeda bang, witri lillahi ta'ala. Pamettu ni lala sianraka, Allahu Akbar. Purani pajokkani, iya ko de tapalai. Tapi saya secara pribadi, upoji pake lafaz niat. Nasaba magai, yalai pabbaja laleng, nasaba irissa bettuangenna. Yasengnge pabbaja laleng, pacci-paccingi, nappa kita kabbere supaya mattuju paringerrangnge ri Puang Allah Ta'ala. Makkotoro komiki massempajang duha, de tapalai niatna, makkeda bawang, duha doanrakangnge, Allahu Akbar. Agapi, kato biasa to makkutana botting paru. Kede aga ibaca dio junnu, Ustaz, tu botting paru je. De ulle mapalai ro, nawaitu, nawaitu, nawaitu. Akkeda kan mai gampang ladde makka bawang. Dio junnu, diolo. Aka jamu ladde, Pak, nangkalingamma si tau. Kede pura si. Itu agapi, kalau saya tadi sempajang. Dan saya ingatkan, Ibu, terutama di tomatoa ke hadere, kenapa orang tua itu sering bangun tengah malam? Sebenarnya Anda bersyukur kalau masih bisa ki bangun tengah malam. Makkeda gurutta Sengkang, nigi-nigi tau narapini 60 taung umuru'na, na de nengka natalinga-talinga ko tengah benniwi, wakkitaureng ko nallupaiki Puang Allah Ta'ala. Makanya kalau Anda terbangun, natedduni teme, natedduni ore, sebenarnya diberikan kesempatan untuk bertahajud. Nih, insya Allah. Jadi ko moto ni Bu pura cemme, malani wejenne, massempajang sunna ni dua rakang, sunna wudu, pura matu ero sempajang sunna toba dua rakaat, baru tahajud, pura tahajud matu dua rakaat, empat rakaat, enam rakaat atau delapan rakaat, baru masih ada kesempatan, silakan sholat sunat hajat dua rakaat. Pau manenni hajatta, insya Allah. Terakhir sekali, minta maaf dengan sangat. Kalau Anda ingin dapatkan berkah yang luar biasa, datanglah ke masjid. Laki-laki, perempuan, insya Allah, loki masigi, Pak. Loki masigi, Ibu, mabbere jama. Berkah itu di masjid luar biasa. Engka masalata, anganrung-anrung kalau masigi, insya Allah. Kalau ada yang bilang lebih afdal perempuan di rumah, kasih tahu, bilang itu dulu. Memang perempuan afdal di rumah, ri sesena makkunrai de metto nengka nasalai bolae. Tapi ko rajin lo bottingnge, macenni ko pasae. Agapi, lo rekreasi, murusi diasenna. Minra topa dui. De na cocok afdal di rumah to makkingi. Apa tu dimasui? Coba ke masjid, insya Allah. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini terkait dengan anak-anak kita dalam hal pendidikan anak kita ini, oleh orang tua kita, insya Allah, talai sara anakta, ya ko meloki mite yasengnge madeceng, nappa itu nappitakko asanna Puangnge, kalau memang manusia itu selalu berusaha dan melibatkan dirinya untuk mengusahakan anaknya menjadi orang yang terbaik. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.